Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus saib tsis saib los kuv tsis hais. Hnub no kuv los ua ib zaj movie rau peb tas laus heev na, yog lawv hais buồn cười no na, tas laus heev na. Kuv ua ib zaj movie rau peb tias yuav cas peb thiaj nkag tau lawv tej tsev kom txhob muaj neeg pom peb tsis qhib qhov rooj na. Kuv qhia peb ua zaj movie na, saib kuv ua na, lub qhov rooj vim lawv kaw no na, yog yus qhib ces lawv yuav paub na, yus tsis qhib na, yus tuaj txog lawv tej vaj tej tsev na, yus tsis qhib na, nkag mus ces nkag mus xwb na. Kuv los ua rau peb sawv daws, peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua si lom zem. Kuv qhia rau peb xwb na, tab sis peb txhob mus xyaum na, xyaum tsis tau na qhov no. Kuv los qhia peb, nej saib kuv mus ua na, tab sis kuv mus ua na, nej npaj siab saib tau, kuv mus nkag tim qhov rooj tias kuv nkag yam na, nej saib. Kuv yuav nkag sim no mus rau hauv na. Tam sim no peb nkag txog na phooj ywg na, cov phooj ywg saib sawv daws, tam sim peb nkag txog lawv lub tsev no na. Tam sim kuv yuav mus nyiag ub nyiag no tsev no na, peb yuav mus nyiag ub nyiag no, sawv daws saib, saib los txog no ces yog pom zoo pab nias subscribe rau kuv thiab na, pab txhawb nqa kuv na. Tam sim no yus nkag txog no yus xav nyiag dab tsi los yeej tau tag nrho na, tsis muaj ib yam dab tsi yuav nyuaj rau yus, yooj yim tshaj plaws na. Phooj ywg saib sawv daws na, txhob mus xyaum na, tsam lawv txhom tau thiab na, txhom tau yus ua tsis tau na, txhob lam mus xyaum. Saib yog pom zoo ces pab nias subscribe rau kuv xwb na. Tas ua tas laus rau peb saib ua kev lom zem los hnub los hmo hais xwb na. Peb rov qab sib ntsib dua lwm zaj video na.